μάνια μιζερικόρδια Τουα. Et secundum multitudine liberationum Tuarum dele iniquitate me. Amplius lava mea iniquitate mea, et a peccato meo munda me. Coniam iniquitate mea, ego cognosco, et peccatum meum contra me per sempre. Tibi soli peccavi, et malum coram te feci. Ut iustificeis in sermonibus tuis, et vincas cum judicas. Asperges meis topo et mundabo, lavabis me et super nivem de ababo. Oblazione et holocausta, sunt imponent super altare tuum vitulo. Gentici quem Dominus super anca familiam tuam, quae Dominus nostro Iesu Christus non dubitavit manibus tradinocendium, et crucis subire tormentum.